Tabrat n Ṛṛasul Bulus i wat Kulus. Nekk Bulus, amceggeɛ n Ɛisa Lmasiḥ, s lebɣi n Sidi Ṛebbi akked gma-tneɣ Timuti, i watmaten yellan di temdint n Kulus, wid itteddun s ṣṣfa deg ubrid n Lmasiḥ, ṛṛeḥma d talwit a wen-d-ttunefkent sɣur Ṛebbi Baba-tneɣ. Nettḥemmid Sidi Ṛebbi, Baba-s n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, yerna ndeɛɛu fell-awen, axaṭer nesla s liman i tesɛam di Ɛisa Lmasiḥ d wamek i tḥemmlem agdud n Sidi Ṛebbi. Ɣef ddemma n usirem i wen-ittuheggan deg yigenwan, asirem-nni i wen-d-ittuxebbren s wawal n tidet n lexbar n lxir. Lexbar-agi n lxir yewwḍen almi d ɣur-wen, yettnerni di ddunit merra. Akken daɣen i yettnerni deg-wen ula d kunwi seg wasmi teslam yerna tessnem tidet ɣef ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Akken i wen-t-isselmed Ibafras, arfiq-nneɣ ɛzizen di leqdic, netta iqeddcen ɣef Lmasiḥ s wul yeṣfan. Ixebber-aɣ-d ɣef leḥmala swayes i ken-yeččur Ṛṛuḥ Iqedsen. Daymi nezga ndeɛɛu fell-awen ɣer Sidi Ṛebbi seg wasmi nesla yes-wen. Nessutur-as a wen-d-yefk amek ara tissinem akken ilaq lebɣi-ines, s lɛeqliya d lefhama i d-ittak Ṛṛuḥ Iqedsen. S wakka, ad telḥum s tikli yebɣa Sidi Ṛebbi, iwakken ad s-tɛejbem di kullec, ad d-tefkem lfakya yelhan, yerna ad tennernim di tmussni n Sidi Ṛebbi. Ndeɛɛu ɣer Ṛebbi akken ad ken-isseǧhed s tezmert-is tameqqrant, iwakken ad tṣebrem i kullec alamma d taggara. Ḥemdet, cekkret s lferḥ Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ i wen-d-yefkan amur di lweṛt i d-ihegga i warraw n tafat. Ikkes-aɣ-d si tezmert n ṭṭlam, iwakken a ɣ-yessiweḍ ɣer tgelda n Mmi-s ɛzizen, swayes nettwasellek yerna nesɛa leɛfu n ddnubat-nneɣ. Lmasiḥ d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi ur nezmir ad nwali. D netta i d amezwaru n txelqit merra. Yes i yettwaxleq wayen nettwali d wayen ur nettwali ara, ama deg yigenwan, ama di lqaɛa. Tigeldiwin d igelliden, lḥekmat akked tezmar yellan deg yigenwan, kullec yettwaxleq yes, kullec yettwaxleq i netta. Yella-d uqbel ad yettwaxleq kra yellan. D netta i d llsas n txelqit. D aqerruy n tejmaɛt n imasiḥiyen yellan d lǧetta-s. Yella si tazwara. D netta i d amezwaru i d-yeḥyan si gar lmeytin, iwakken ad yili d amezwaru di kullec. Axaṭer Sidi Ṛebbi yufa lferḥ-is s lekmal di Mmi-s. S Lmasiḥ i yemṣalaḥ akked txelqit. Yessers-d lehna ama di lqaɛa ama deg yigenwan s idammen n Mmi-s yuzzlen ɣef umidag. Kunwi yellan zik-nni d iberraniyen, d iɛdawen n Sidi Ṛebbi s ixemmimen-nwen d yir lecɣal-nwen. Tura, issemṣalaḥ-iken yid-s s lmut n Mmi-s, iwakken ad d-tbanem zdat-s teṣfam, mebla lɛib, ma yella teṭṭfem di liman-nwen s tidet, ma yella tbeddem, treṣṣam. Ɣur-wat ad twexxrem ɣef usirem i wen-d-yewwi lexbar n lxir iwumi teslam. Lexbar-agi n lxir i yettubeccren i yimdanen n ddunit merra, iɣef uɣaleɣ nekk d aqeddac. Tura ferḥeɣ aṭas imi nɛettabeɣ fell-awen, axaṭer ttkemmileɣ ayen ixuṣṣen i leɛtab n Lmasiḥ ɣef ddemma n imasiḥiyen merra yellan d lǧetta-s, iɣef uɣaleɣ d aqeddac. Iceggeɛ-iyi-d Sidi Ṛebbi iwakken ad wen-d-beccreɣ awal-is s lekmal. Lbaḍna yeffren si zik, si lǧil ɣer lǧil, ibeggen-itt-id tura i wid yellan d ayla-s. Yebɣa ad d-yessken ccan n lbaḍna-agi ifazen i leǧnas nniḍen ur nelli ara n At Isṛayil, iwakken ad walin Lmasiḥ deg-wen, netta yellan d lsas n lɛaḍima i ɣer nessaram. D Lmasiḥ-agi i nettbeccir i yimdanen, nettweṣṣi-ten, nesselmad-iten s tmussni d leɛqel, iwakken yal amdan ad innekmal di Lmasiḥ zdat Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi i qeddceɣ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-i.